Uji kompetensi wartawan PWI Kalimantan Selatan Angkatan 16 nang berlangsung di Gedung PWI Kalimantan Selatan, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, mulai 23 sampai 24 Desember 2022, akhirnya ditutup jelang tengah hari Sabtu 24 Desember 2022. Dari 18 urang nang mengikuti uji kompetensi wartawan, dari tingkatan muda wan madya ada tiga urang nang dinyatakan kada kompeten. Uji kompetensi wartawan PWI Kalimantan Selatan Angkatan 16 nang berlangsung di Gedung PWI Kalimantan Selatan di Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, mulai 23 sampai 24 Desember 2022, akhirnya ditutup jelang tengah hari Sabtu 24 Desember 2022. Bahwa wartawan yang kompeten itu harus terus meningkatkan kompetensinya. Nah, jadi yang muda mungkin dia akan tumbuh dan berkembang sehingga bisa meningkatkan kompetensinya ke jenjang madya. Nah, begitu juga yang madya bisa meningkatkan kompetensinya, kemudian dia bisa meraih kompetensi utama. Dalam perkembangan dan kehidupan setiap orang yang menggeluti di dunia jurnalistik ini memang harus melakukan pencapaian-pencapaian tertentu. Kalau tidak, ia akan stagnan. Penguji UKW PWI Pusat, Fathurrahman, wayah ditakuni Prima TV, madahkan, dari 18 urang nang mengikuti uji kompetensi wartawan dari tingkatan muda wan madya, ada tiga urang nang dinyatakan kada kompeten. Bagi nang balum dinyatakan kompeten, diminta untuk terus belajar wan bisa kembali mengikuti uji kompetensi wartawan. Bagi nang sudah kompeten, Ketua Dewan Kehormatan PWI Kalimantan Selatan ini pun berharap agar lebih profesional menjunjung kode etik wan Undang-Undang Pers. Dalam kaitan keseluruhan bagus ya. Jadi dari 18 cuma tiga yang belum kompeten. Lalu tiga yang belum kompeten ini dia masih punya kesempatan nanti 6 bulan kalau ada uji kompetensi lagi untuk ikut lagi. Nah, jadi prosesnya di mana kita punya standar bahwa proses 6 bulan itu adalah dia belajar lagi. Nah, karena setiap unit uji itu dia diberi feedback atau umpan balik oleh penguji, sehingga kelemahannya apa, sehingga dia dinyatakan belum kompeten di unit uji itu disampaikan. Nah, sehingga prosesnya adalah dia mesti belajar. Mungkin ada unit uji yang lain dia sudah kompeten. Karena dalam pengujian di Dewan Pers dan PWI sebagai pelaksana uji ini adalah setiap mata uji harus kompeten. Jadi misalnya di madya muda dan madya itu ada 10 unit uji, maka 10-nya itu harus kompeten. Sementara itu, Ketua PWI Kalimantan Selatan, Jenal Helmi, meminta kepada insan media nang dinyatakan lulus wan kompeten untuk menjaga etika. Menurut Jenal Helmi, menjaga etika adalah sangat penting di samping memiliki skill wan pengetahuan bagus demi menjaga keprofesionalan wan organisasi kewartawanan. Jadi yang penting yang sudah kompeten jangan jumawa. Tadi sudah kuingatkan, ini kita ini menjaga nama profesi, nama wartawan ya kan, khususnya misalnya organisasi kewartawanan PWI. Makanya tadi dalam sambutan kemarin juga tadi Pak Fathur mengingatkan bahwa etika itu yang paling tinggi sudah. Jadi walaupun skill kita bagus, pengetahuan kita bagus, tapi etika moral kita rendah, ya kada mau. Itu yang bisa merusak profesi kita sebagai wartawan. Nah, tentunya salah satu untuk meningkatkan etika kita ya melalui tahapan uji kompetensi wartawan kan, mulai dari muda, madya, dan utama. Nah, kita harapkan memang kesadaran setelah kita kompeten ini, ya kan, kesadaran-kesadaran untuk menjaga profesi, dampaknya tentu terhadap tulisan yang bagus, ya kan. Nah, berita-berita bagus tentu banyak baiknya kan, baik bagi daerah, bagi perusahaan media yang punya wartawan-wartawan handal dan beretika. Uji kompetensi wartawan nang ke-16 ini diikuti sebanyak 18 urang, nang terdiri dari 12 urang kategori muda wan enam urang kategori madya.